ARSA honnúa, ARSU honnúa forók gorí no faro de endilla Bangali, Bangala, Bangal ókkol tuáñra, tuáñra keéngoríyoré social media mazé ARSUr fotó hudún loi loiyóre ARSA hoi hoiyóre ARSAr nam hóraf goríbolla bóliyoré kucíc gorór, hé? Tuáñra ARSU honnúa, ARSA honnúa forók gorí no faro de endilla gasfára Bangal ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSUr hudún fotó duñreddiya social media mazé zoñle zoñle duñredde ARSU ókkole. Endilla fotó ókkol íinoré tulí dóri baade Bangladecór kessú media ókkole yáto reporter ókkole yáto social media mazé lekáleki goré de manúic ókkole aziya tó dui tin din ódde wara-wari endilla social media mazé ARSUr fotóre ARSA hoiyóre lekáleki goré de dahá za, íinor babote kessú hotá hoiyúm añí. Hás gorí hámaká Rohingya báiyain bóinain ókkole video aré bec bec gorí share goríba, táke Bangladecór muúntu, duniyar muúntu sóiyi hákikot foóñse fán, íin ARSA no ARSU de yían. Yárbaade Malaysiar kissú hóbor asé, Malaysiar immigration or torfóttu baár decór manúic ókkol dóijje de endilla 48 házar hañsá asé manúic ókkolóre duñrai diyé ar process gorédde íinor babote. Toi age video re furafuri fúni baade buzíba, abbar sai añí hoiyúm de dhoilla fúniba ar dhoilla buzíba ar dhoilla video re fúniba age. Toi bái enol, ziyán niki foila cúruttu hóbor asé, Bangladecór endilla hodún media ókkole yáto reporter ókkole yáto social media mazé lekáleki goré de manúic ókkole Twitter ot endilla zaga ba zaga mazé leikké, onoráre añí cúruttu kessú screenshot ó daháiyi. Ín beci asé, añí sirif dui tin zonor loiyóre daháiyi de, onoráre lal lal guang di diyóre daháiyi, cúruttu saiyó. Toi ítara lamba cúra boóut dhoilla ókkol leikké de asé, añí honó bekkún honó eçé translate gorí de, en no, entu hokkán hotá buzábolla saidde. Bangladecór mazé bóle Rohingyar hátiyar dóre party, ARSA hoó de zibá tonzim asé, íbar manúic ókkole bodda bodda hátiyar ókkol loiyóre dinot duñjja endilla lora sora gorér, aza gorér. Buijjó niya? Bangladecór e dhoilla bodhoilla zaga ókkolor nam ókkol loi de asé ítara, ziyán niki Lemucari bóle, yárbaade ar kessú endilla Duacari ne, Duacari ne ki ki hodún hoódde ikká, baade Naikkonsori upozila ne ki ki hodún hoódde, añí Bangladecór nam íin añí honó nosini. Ítara leké de motabe hoiddúa. Endilla zaga ókkol íinor area mazé, area buijjó né, dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé ítara bonduk ókkol, hátiyar ókkol loiyóre mani ki gorér, azadir sáñte duraduri gorér. Ar ítara hoódde, ítara hoódde ín keéngoríyoré hoódde azadir sáñte lorasora gorí farér. Ítara ki Bangladecór government hókumot ítarar sáñte de ekumati asé de, tar keén de, buijjó niya? Te ítara dhoilla bodhoilla suala sali gorér, ar ítara nam lodde hár ARSAr, buijjó né? ARSU no, ARSAr. Te yárbaade aró kessú iye, eno hoódde asé, yáni ziín niki Bangladecór ehón Yunusor hókumot asé de asé, íbare bóle Pakistánor ziín niki party ókkol asé, dhandharóre party ókkol, buijjó né? Hoi faro to. Ítara bóle ítarare mani ki der, hátiyar ókkol de feçar, army ókkol de feçar, bol ókkol der, buijjó né? Táke ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare giya goríbolla, hefazot goríbolla, buijjó né? Yárbaade ar Rohingya ókkolore azadir sáñte training dibolla, hátiyar dóribolla, dhoilla bodhoilla hoi hoiyóre, dhoilla bodhoilla beca beci lamba sura thana thani gorédde dahá zar. Ehón uggúa hotá aiyédde bái, enol ítara ziín niki gorédde asé, lekédde asé, ítara endilla fára, gas fára bal, zetará niki ARSA honnúa, ARSU honnúa forók gorí no fare, maincé uggúa hodúa gaine bolot forók gorí no fare, de endilla Bangal ókkol, iín Bangladecór Bangal ókkol. Hás gorí añí fura Bangladecór báiyain ókkol, bóinain ókkol bekkúnoré hoiddé no, Bangladecór hókumotoré, pablikore hámica añára cúkuriya gorí, ehóno gorír, mumkin gorát táki de bútore. Añí kessú manúic zetará niki óiya no óiya bahana, gibot ókkol gorédde asé, nosini nosinti, buijjó né? Bangladecór mazé aziyattú dóra cánti dóra dóri óre dura duri gorédde, foida óiye de ARSU namor tonzim zibá asé íba Bangladecót, ehón asé de Bangladecót, ítarar zeto kisimor activity asé bekkún Arkanor mazé, mani Bangladecór mazé. Zibá niki ARSA hoó de asé, íba foida óiye de Bormat, asé de Bormat, ziyán gorá foredde asé bekkún gorédde Bormat. Buijjó né? Yá ARSUre ARSAr namor uore, ARSAr nam loiyóre tuáñra thík gorí dódde yían beci nakis federa hotá no niya. Etolla añí Rohingya koumor hañsé request gorídde, fura Bangladecór báiyain ókkol social media mazé lekáleki goródde, ítarar hobolla saidde, eçé ziín niki hátiyar dóre manúic ókkolor foto ókkol loi loiyóre ARSAr nam hóraf gorór, ín ARSA no, ARSU. Etolla bóliyoré ziín niki añárar Rohingya báiyain ókkol social media mazé lekáleki goródde asó, onoráttu de beci zoruri, iínoré tulí dóron. honnúa ARSOr fothu, honnín ARSAr fothu. Ar Bangladecór mazé azadi sáte duraduri gorédde hátiyar ókkol loiyóre mura mura zaga baza, iín ki ARSA, iín ki ARSO. Buijjó né? Itará zedún niki tuli dóijje de fothu ókkol asé, ar itará nelar din asé, ar táke de asé, activity asé, Bangladecór mazé iín bekkún ARSOr, éçe honó ARSA honó kessú nái. Buijjó né? Yá gorédde muccá gorí zargói, daijja bazi zargói, hóde hon halot endemik ói zargói. Buijjó né? Toi zetará bálai goré, añára Ruáingga koumolla zehón hóbora hóbori tuli social media mazé zeggúne lekaleki gorédde asé, bekkúnottú bólke hákikot ziyán asé, yían mumkin hámaka tuli dóra foribó, táki hodún bekosúr masum manúic ókkolor nam hóraf ói zargói. Buijjó né? Uggúa masum bekosúr tonzim zetará Arkanot, aijja ítara Bangladecót no tái, Bangladecór mazé honó kisimor activity no gorí, ítarar nam Bangladecitta yáto hon decitta honó hoibó, iín óite fare Bangladecitta dhíla lager. Añí fottí Bangladeci báiyain ókkolore hoóidde no, kessú zetará gorór eri. Malaysiar immigration department zibá asé, íbar torfóttu ekkán hóbor niyala aiyé, 48 házar házar asé, baár decór manúic ókkolore dóri baade tará decót duñrai diyé de inor babote. Te aijja Malaysia decór mazé bicí viral óiye de hísafe, onoráttu zankarilla buli, malumat faibolla buli óre fúnon sa, baár decót óile abar Ruáingar ikká théli tani no aníyo tuáñra, buijjó né? Añí hotá yíano zanai dir. Toi zibá niki Malaysia decór Ketua Pengarah Immigration Datuk Zakaria Shaban hoiyére asé, yáni ehón Malaysia decór immigrationor boro zibá asé eriya, íbar torfóttu niyala aiyé de motafik. Hóde furafuri total 48,319 házar asé, baár decór manúic ókkolore hóde añára dóijji, dóri baade ítarare hóde ziín niki ítarar uore kanuni karwai ókkol asé de asé, iín goijjí, iín goijjá ói baade endilla ítarare hóde wapes ítarar decór mazé añára duñrai diyí goto bosór, yíantu December macóttu dóra dóri óre, mani soledde yá May mac ibár dormiyanor mazé. Buijjó né ziya? Toi ar ítara ziín niki manúic ókkol wapes duñrai diyé de asé, 18 wan házar asé, dipu tahánan ókkolottu loiyóre manúic ókkol iínoré duñrai diyé de. Ar e hotágan onoráre zanaibolla saidde, iín ondila manúic zetará niki Malaysia decór mazé gair kanuni goillé, yáto kanuni goillé document expire óiyore accíl. Asan zubanor mazé hoitó sailé document sára manúic ókkol ítarare dóijjil de Malaysiar immigrationor torfóttu, buijjó né? Toi yar baade aró tolottu hoiyé de, Malaysia decór mazé zeggún niki dipu tahánan ókkol asé, buijjó né? Ziyól no saiyó abar, dipu tahánan, dipu tahánan hóde ziyólor mazé maincóre sáza di baade, sáza furai zailé goi, ítarare tarár decór mazé wapes duñrai dibolla buli óre zibá niki uggúa process goré de asé, toitta raké de asé, yáto añára Ruáingga hotár mazé kemot raké en hoi de eri, buijjó né? E endilla dipu tahánan mazé 21,530 maincóre be rakíbolla zaga asé de fura Malaysia decór mazé. Buijjó né? Dipu tahananor hotá hoidé añí arekbar saiyó, buijjó né? Ziyólor no. Toi étalla bóli óre, mani, dipu tahanan zin niki asé de asé, inor mazé manúic ókkol ódor bara unlimited, mani, rakí no fare de, yáttu aró beci ói giyé de étalla bóli óre. Ítara bahár decór manúic ókkol dóre den hoilé, hárattu hára kucíc goré, ítara decór zin niki government asé, ze decór, e decór zibá niki ambassador asé eriya, ambassador loi mili óre kanuni document wagaira gorí baade, zoldi tú zoldi ítarare wapes duñrai dibolla bóli óre kucíc gorát asé immigration or torfóttu. Te étalla bóli óre yá yó goto bosór December or 31 tarikóttu dóra dóri aijjar dormiyanor mazé 48,319 asé, bahár decór maincóre hoóde añára wapes duñrai diyí, en hoiyére hóbor mazé leikké. Te éçe zin niki manúic ókkol duñrai diyé de asé, in morotfua hoówa, maiyafua hoówa, hon bosór hodún dóri dóri óre hoiyé de asé. Mesalor toror uore hoitó sailé balek, mani boicé daran morotfuain, eriya bodda morotfuain, 34,702 zon, buijjó né, boicé daran morotfuain. Boicé daran maiyafuain asé de, mani bodda balek maiyafuain eriya 11,540 zon, buijjó né. Yar baade guri guri morotfuain asé de 1,176 zon, guri guri maiyafuain asé de 901 zon. In bekkún bahár decór gair kanuni manúic ókkol Malaysiar immigration e zaga ba zaga mazé operation ókkol solaiyóre dóijjil de, endilla manúic ókkol saza hári baade wapes nizor decót duñrai diyé de. Ar Malaysia decór zin niki dipu tahanan ókkol asé de asé, inor mazé beci haitta haçi ói giyé de étalla, mani haitta haçi ziba asé de asé, iba farot óibolla bóli óre duñrai diyé de. Yar baade ar in añárar Bormar decór manúic ó asé, ódde éçe oinno oinno decór manúic baade. Añárar Bormá deci táin ziín niki zetará dec ola, hók ola, rait ola manúic asé, endila asé dé saiyó Rohingya nái eçé, yián onottú monot raká foribó. Bormár dhoilla bodhoilla koum ókkol eçé gair kanun gúlil dibo, endila manúic ó asé, Thailandor asé, Indonesiar asé, Filipinor asé, Kambujiyar asé, Vietnamor asé, Indonesia, aró dhoilla bodhoilla decór manúic ókkol miyaiya zuaiya, buijjó né? Zetaráttu dec asé, hók asé, rait asé, citizen asé, endila manúic ókkol iín saiyó, añárar Rohingya nái eçé. Te yar bade especially Filipinor ade Indonesiar manúic ókkol ziín niki asé, ítarare aksoriyot bodda bodda feri ókkol asé dé, ship ókkol asé dé, bodda bodda jahaz ókkol loiyóre Malaysiattú endila goríyóre dórai diyé. Oinno oinno duror dec ziín niki asé dé asé, ítarare felingot goríyóre de façai dé eriya wapes, buijjó né? Te hotá hóbor yián onoráre añí zanai di dé kiyólla, ibrot hásil goríbolla, zankari tákibolla, especially Malaysiar zetará asó ítarattú. Toi aziya Malaysia decór mazé iín already goto háliya dóra beca beci viral óiye dé hóbor iín. Táke hóbora hóbor endila malumat iín fúnile malumat táke hondila hondila dé hoçé ki ódde no dé no. Assalamu alaikum.